Hermanos, ahí se aproximan, provincia Murillo. Allá, hermanos, sector Illimani, ahí está, Central Agraria. Sector Illimani, hermanos, jallalla, mis hermanos, provincia Murillo, mis queridos hermanos. Ahí está, seguimos con la provincia Murillo, hermanos. Los hermanos de provincia Murillo. Waliki, waliki sataptawa, sector Illimani. Sí, hermano, waliki, waliki. Jallalla, hermanos de provincia Murillo. Wali qamasampi, wali ch'amampi anchita purt'aniwayapta. Subcentral, centrales, Illimani, Tawapalca, ukhamaraki, hermanos, taqpachaniwa purt'anipxi akata, sector Illimani. Jallalla, jallalla, hermanas autoridades, hermanos afiliados, ampi taqi qamasampi, jallalla, hermanos, taqi mayniru sataptawa, waliki purt'aniwayapta, aka Peñas lugararu, jallallt'ataptawa, jallalla, hermanos. Waliki arunt'añäni, sector Songo. Ukhamawa, hermano viceministro, tu provincia, provincia Murillo, anchiturusan paskapxarani con un desfile, con una masiva participación, provincia Murillo. Ukhamaraki subcentral indígena originario. Purt'aniraki, jilata Muñanedo. Ukhamaraki arunt'añäni a todas las autoridades de provincia Murillo con esa masiva participación. Ukhamaraki, hermano Choquehuanca. Waliki, waliki, ukhamaraki, hermanos. Jallalla, jallalla, ch'amampi nayraqataru sarantaskakiñäni, hermanos. Jichhüru amtastanwa, jiwasana, chana pastawaytan, hermano. Hay premio, mis queridos hermanos. Jallalla, nuestros hermanos Bartolinas también, mis queridos hermanos, Tupac Katari, de provincia Murillo, mis queridos hermanos. Ahí está, hermanos. Maysat arunt'añäni a nuestro hermano ejecutivo Luciano Bartolinas, hermanos del Comité Provincial Los Andes, jallalla, jallalla, hermanos, sataptawa, taqpachani kullakanaka, jilatanaka, jichhüru uñast'aytänwa ch'ama, ukhamaraki sañäni kullakanaka, a nivel comité departamental Bartolina Sisa, jallalla, jallalla, kullakanaka. Kunjamatixa mä jichhürjama jiwayapxatäna, jiwasana, achachilasaru, líder.